Apa? Ikira mama, ikira mama. Ah, di Sabi. Banyak ya, saya. Banyak. Tidak ragu kami itu di bawah 35 tahun. Banyak anak-anak. Namana pondok ke Jepang. Ama makkedai mana Yoko. Kasih tinggal saja itu di Jepang. Harusnya mamanya kalau mau diajak ke Jepang, Rido. Tanya orang jadi lebih main. Dia masuk ya.